Bueno, gente, arrancamos el video. Acá en busca de la carnada. Ahí está Luquita. Grande Luquita. Ya viene Celito. Maí traje con vainillín yo. Yo también tengo, traje que me sobró. Así que bueno, vamos a ver si rescatamos unas lombrices. No podemos conseguir lombrices. En todos lados que preguntamos no hay. Bueno, gente, llegamos. Vamos a ver qué sale. Es pura gaseosa ahí nomás, gente. Está lindo, está lindo. Hay agua. Hay unas pechichens. ¿Qué pasa, loco? O loca, no sé. Bueno, gente, ya vamos nomás. Como siempre, la fiel y confiable liñita M&L. Y bueno, vamos a ver qué sale. Aquí anda Luquita. Vamos, Luquita. Se le enredó todo a Luquita. Reven. Pintó concurso, no sé qué estarán haciendo. ¿Una carrera será? Bueno, justo donde tiramos las cañas nosotros. Tenemos una suerte nosotros también. No, espero que pasen ahora y se vayan para el río y vuelvan a la tarde recién. Bueno, gente, nos mudamos porque allá no le teníamos fe. Había muy poca agua. Y nos vinimos para la Santiago. Mira cómo está re lindo acá. Nos vamos para el fondo. Ahí nos están haciendo señas. ¿Vamos ya? Estamos con el primer pique, a ver. Vamos a ver qué onda. A ver que necesitamos carnada, Nada. No, algo viene, Sí. Ah, sí. Ahí está. El primero. ¡Uah! Para Dani de M&L. Vamos para Dani de M&L, dedicación y todo. Lindo, lindo porteñito. ¿Listo? Sí. ¿Ahora voy a cocinar? Ahora unos filés de porteñito para... Porteñito. ¿Para carnada, El primero. Vamos. Bueno, sí que nos mudamos porque allá no le tenía fe, gente. Acá por lo menos se mueven las cañitas. Espectacular, mira lo que es hermoso. Pique. Segundo acá también. A ver que viene. Si viene ya el tercero. Arrancando el día ya con 3. Miró. Vamos, gente. Esa, vamos. Para lo que vinimos hoy dedicado a lo que venimos siempre. Se está armando el frito, me parece, Listo. No más tienso, gente, la verdad que está el día un espectáculo. No hay viento, empezó a hacer calorcito. De a poco ya nos empezamos a sacar un poco de abrigo. No, nada, gente, esta de fondo, con bagrecito, filé de bagrecito, y esta la tiré acá más o menos de cerca de los juncos, con maíz con vainillín. Y tengo una papa arma, capaz que la arme dentro de un rato. Pero bueno, con esto nos estamos entreteniendo bien, estamos tranquilos. Veo el termo de Luca. No, M&L, papu. Al hecho pesca. Pescando de noche con Lucas. El flaco pesca. Ajá. El amigo Liceo. Bueno, gente, no falta nadie, estamos todos. Cosa Nostra por ahí arriba también, no lo había visto. Y el sponsor de Luquita, Grilón. Y la pitila pesca, papu. Bueno, nada, gente, cualquier cosita le seguimos mostrando.
Bueno, la blanquita tuvo un piquecito, a ver qué viene. Para mí sí, porque picó linda. Sí, chiquitito. Uy, ¿qué es eso? Un amarillo. El primer amarillito, ¿verdad? Tráelo. Bien. Amarillito. Vamos, Marcelito. Primer pescadito. Lo enganchaste con el anzuelo grande encima. Mirá. Hemos puesto un anzuelo chiquito y uno grande. Por la duda. Con el anzuelo grande lo enganchó. Vamos. Primer amarillito chiquito. Bien ahí, perro. Bueno, gente, nos vinimos bien al fondo. Ahí estamos. Y allá estaba todo ocupado, había un montón de gente. Pero la verdad que el día estaba 10 puntos para pescar. Y a poco, bueno, van picando varecitos, nada extraordinario, pero bueno, está entretenido. Bueno, chicos, esperando el pique. Así que bueno, nada, gente, espero que les esté gustando el video. En un rato nos vamos a poner a cocinar. Vamos a hacer un guisito. Bueno, el que pescaba primero, cocinaba. Así que Ariel, ahí tenés la carne. Está la cebollita. Rescatamos un fogonero ahí. Vamos a ver cómo sale eso. Ahí viene algo, me parece, caserito. A ver. Ahí está el portinito. Venía con otra línea. Bueno, ahí desenredamos y soltamos. Vino gente, amiguito. Justo cruzamos un amiguito que andaba con un peje en la mano. Vino, que es esta bestia. ¿Lo puedo agarrar así, amigo? Así, mira. Agarrarlo de abajo la cola, ¿eh? Miren lo que es eso. ¡Más madera! ¿Cómo te llamas, amigo? Alexis. No, qué terrible peje, amigo. Bien ahí. Bueno, vamos a seguir intentando al peje. Le copamos el rancho a... Qué lindo. Bueno, gente, ahí estaba yo armando iba a ser un conservador. Y a Lucas le picó la caña, pero lindo, muy lindo pique. Tomá mi celu, gordo. Yo te lo paso. Listo, gracias. Filmamos ahí del lado de los pitilos y después te paso el video. Yo estoy cocinando. El problema es si llegase algo muy grande, ¿cómo lo levantamos, no? Con la mano, la cámara con la mano. No trajimos copo, gente. Estuvimos flojos ahí. Lo que estoy haciendo, boludo. La boca. Se reenojaban. Un re amarillo. Un amarillo. ¿Lo corremos y lo levantamos? Debe estar bien enganchado. Calculo que sí. ¿Qué es? Hacerlo chico, boludo. ¿Lo levanto con la mano así no le pego el latigazo? Pará. Pará, sí, vos que no estás haciendo nada. A ver. ¡Vamos! El anzuelito. Ahora sí. Decí que era un anzuelo chico. Bien ahí, amigazo. No. Mirá. No, qué pedazo de amarillo, amigo. ¿Te iba con qué día yo? ¿Qué tenemos ahí? Ponte miel y lombriz. Vamos. Mirá, este Genio. es para Dani ahí. Para Dani. Que nos mandó la línea. No, un espectáculo, amigo. Bien ahí. Bueno, gente, carnada tenemos y de comer vamos a comer un guiso, así que... Sí, esto se va al agua. La verdad que es muy lindo amarillo para el frito, pero bueno. Mirá, Ya. pará. Bueno, gente, lo miramos. Dale un beso. ¿Me traes, papá? Dale. Dale un Siga beso. creciendo. Qué lindo amarillo, amigo. Bien ahí, felicidades, che. Seguimos. Seguimos. Oh, como hierro eso. ¡Ojo! Ahí comemos, gente. Creo que Luquita tuvo un pique recién. Barquito de fondo. Qué hermoso día, gente, la verdad. Estamos pasando un día espectacular. A ver si Luquita trae algo.
¿Porteñito? Porteñito. A este no le come el otro, pero... Nada, pesca es pesca, amigo. Pesca es pesca. Estamos pescando a full. Se va el agua. Igual le probamos con blanca y con carnada blanca y todo. La canita negra recién se movía, la blanquita, digo. La tipo cero, mirá cómo se fue. ¿Cómo va? Mira, gente, el quesito. No. Guisito. Bueno, ya no vamos a servir, que estamos. 2 lucas el plato. 2 lucas, ahí tenemos. Ahí estamos, gente, vamos a comer algo. Ahí viene Luquita, a ver qué trae Luquita. Y así estamos, gente, comiendo, pescando. Ahora trae el pato. ¿La encontraste, Ansel? ¿No trajiste cuchara? Sí, pero se me cayó abajo el tanque. Ahora lo buscamos. Tomaste. Miró, amarillito. Bueno, gente, vamos a comer porque se me enfría la comida. ¿Cómo el dicho? Cuando estamos por comer pica, ¿no? Sí, cuando nosotros picamos, El pescado pica. Dicho y hecho, ya. ¿Le dejamos el carnado o le devolvemos? no, carnada tenemos. Se va el Parado, agua. gente. Chao. Después de la comilona quedamos todos medio flojitos. El único que sigue pecando es Ariel. No, qué rico que estaba eso, gente. Me agarró una pachorra. Bueno, vamos a recuperar un poco de energía y vamos a seguir metiéndole. Picó de vuelta. ¿La vieja? Parece, ¿no? La famosa y conocida vieja. Sí, Ella nunca puede faltar, ¿eh? ella nunca falta. Muy pedazo vieja. ¿Qué pescó? La viejita. ¿Cómo le encantan las viejas, boludo? Amigo, no me quemé. Bueno, gente, preparé ahí para con una mojarreta. Pero la verdecita se está moviendo, me parece. Pequeño pique. Sí, algo tenemos. A ver, ya se quita un ratito. Vamos que sale, vamos que sale. No, ¿Ah? Escapó. Se escapó. estaba comiendo. Dale, que sale algo. Yo tratando de sacar una mojarrita. Ahí viene Ariel con algo, Nada que pasa la barranca. Si pasa la barranca y no se soltó, vamos bien. ¿Qué onda? ¿Qué trae? Chimirigüey. La ploma. Mira. Mira la del pitilo, mira la del pitilo. Otro último, por ahí. Naranja. Dale, una. Entonces otra vieja.
Está cruzando. ¿De este lado vengo, tío? No, mira, ¿Qué? Amarillini. Seguimos. Trae un pescadito. Yo le sigo preguntando si está cruzado con la blanca. Sí. Oh, No, ya está. ahí está. Encima no te veo acá. Los plomos. ¿Nada? Ah, Sí. La ilusión nomás. ahí está. Te desenredaste. ¡Bum! A uno en la lancha. ¡Ay, qué bote! Fíjate que cobro por foto. Harto tiro, perro. Alto tiro. ¿Qué? Yo soy recampo, amigo. Fíjate que yo cobro por tiro. Pará. ¿Qué fue eso? No sé, la lancha. Mirá cómo pica esa caña, Pará, loca. Mirá cómo pica, pará. Estaba re ilusionado, amigo. ¿Qué mío? Un tiburón agarré, digo. Bueno, gente, recién saqué acá porteñito, pero me está picando la otra caña. ¿Era vos? ¿Eh? No, se te dobló lindo. Ese yo no era. A ver. No contesta nada, es lo que pasa. No, todavía ni le pregunto. Cuando estamos por ir, ¿qué no vamos a ir? Empezamos a picarte la caña. Mira aquel colgado ahí. Dale, pásale, ahora le pregunto. Ya le pregunté, pero no me contestó todavía. Moncholo, ¿no? O amarillo. Amarillo, un poquito más grande. Quédate tranqui, hermano, apenas me contestan, yo te aviso, boludo, no le clavó ni el visto. ¿Y? Para arriba. Está lindo por la fritada, che. Qué lindo amarillo. Sí. Mirá que el colgado allá en la caña, una super está. Bueno, gente, este se lo vamos a dedicar a los pitilos que no pudieron venir. Estaban ocupados los pitilos. Pero bueno, seguimos la pesca. Para todos los piti. Bueno, gente, con esta poca luz que nos queda acá del farol, estamos abandonando. Ahí ya están todos los chicos dentro del auto. Así que bueno, nada, gente, como siempre, otro video más de los pitilos pesca. Si les gustó, ya saben, se suscriben, like. Y estamos a nada de llegar a los 500 suscriptores y tengo el sorteo de Instagram. Una vez que llegamos a los 500 suscriptores, sorteamos. Así que si no pueden hacer las dos, hay muchos chicos anotados en Instagram esperando a llegar a los 500 para... Ni bien yo llego a los 500 con el sorteo. Así que bueno, gente, hasta el próximo video.